Shego Boadaru Jilani, Shego Boadaru Jilani, Shego Boadaru Jilani, Ha Shego Boadaru Jilani, Kira Mode Gausu, Harasulu Joli Ikilimpe. Madou, Maufoni Islamia Folie, ni Shego Fa Mangaitu, Doko Shego Tijan Traoré. Shegu Bavier Dedo Kabo Shegu Mbare Alislamo Mena kuma ala kira ka sana yela la Kishin nama aye kuma mina ala kira sana yela la Ka don mamia tare ka gere ala la Minu wala aya kulo manda ka Shegu fa ala me Ala kira bora maka Kishin nama bi aye Kata Betu Mugadas Kalo sabatama A donne Betu Mugadas akira kiraw ka almami ye odo an kundigi Mamadu o bolen wala an kundigi Mamadu ayela la sana yela la kabe denen shuma mbade alislamo ala kira kishin nama bi ayi ani malaika jibrila o yela la sana yela la ani buraku jibrila o sangolo folo ba ala kira ni jibrila o ye flana ba ka sabana ba ka nani na ba ka duru na ba kana woro na ba ka se wolo vlama mbade alislamo jibrila danay jibrila ko Mamadu ya ne daworo ne temna yanga ala bi yeli orla jibrila tuna Mamadu la angungi Mamadu kishin na bayi a jole tora oro la ala ara flafu bla kana ala kirata kishin na bayi ara flafu ye muye ara flafu bi wele ko tapi mindo ala ka tapi normadu abinafu mami tapi kundo imine moko nani sa kele tabi kundo imine kele kundo imine ala kira kishin na bayi ayela kisigi tabi ka ara flafu taranai tapi nye ala ka tapi normali abi wole ko ara flafu wole tarani ala kirai kishin no Mamadu ara flafu tarani ala kirai unana se la roshi kerefe ara flafu nana dese ni ala kira Mamadu Seydina Mutaha kerefe yiri belebele do bi la roshi kerefe yiri ntogo ko Seydina Mutaha to mo shum belebele do sangolo la o togo ko Seydina Mutaha o yiri belebele bay o ju ara dili o bi sanfe akungolo o de sulime duguma dili ni ju bi sanfe mbali alislamo o yiri furaburu kelengele na ka bo jiyan yi o yiri furaburu kelengele na dafe belajele togo seme yiri furaburu kelengele ka ni nore o Seydina Mutaha meleke batanta de kemeka yiri nkoloshi mbadi an kundigi Mamadu asira oro la Mamadu Habiballahi a jole tora la rushi kerefe wala wasoro ara flafu desalani ala kirai kishin nabi ayi oro la Allah subhanahu wa ta'ala ay waliyuke noro bla kabol la rushi la o waliyuke o yejonye noroi a jelendo noroi a chekai noroi a miamialedo noroi bleme pas ale waliyuke noro bla kabol la rushi la o waliyuke join o kudubuke join o de Sheikh Abdul Qadir Jilani ale o noro de bla kabol la rushi la noroi tamana katama kana gere ala kirala kishin nabi Mamadu noro gere an kundigi Mamadu la ala kira Mamadu hayi se barkamata kada noro insafe abinafo mami sedu sabara kono de an kundigi Mamadu yi se barkamata kada noro inga noro intarani ala kira Mamadu yi don noro intali ala kira unra se ijabu salamuma uyo dépasser kana se ijabu muminuma ko dépasser kana se ijabu sulematuma ko dépasser kana se ijabu arahmanima ko dépasser kana se ijabu sulematuma ko dépasser ala kira ni Sheikh Boadri Jilani wasoro akundigi bi Sheikh Boadri Jilani noroka mbadi alislamo uborai unra se noro jemama ko dépasser kana se noro blemama ko dépasser kana se noro blala mama ko dépasser kana se noro nugujila mama ko dépasser kana se noro dibila mama ko dépasser kana se noro jemama ko dépasser mbadi o do de ala kira ko kishin nabi Mamadu ko ala kira ma noro mi ya nyana dugolo ka noro mi ma yira ala kira la kishin na baye ala kira yo noro de anyela sana yele do ala bolo sanfe mbadi wa huwa ala mashido wala tishidone o kele kaba dugolo do bi ala bolo unana se Sheikh Boadri Jilani ani ala kira sera o woro la o dugolo to de ko aradu susu matu Sheikh Boadri Jilani ko o woro de la
ko ja dugukolo bi ala bolo sanfɛ ko danfɛn ma se danfɛn tɛ se n'ale Sheikh Abdul Kadiri tɛ o dugukolo tɔgɔ de ko arabu susu ma to sankolo la Sheikh Badiri ko waliyu ma se kutubu ma se n'ale Sheikh Abdul Kadiri tɛ bari u nana bɔ yen u nana se yɔrɔ dɔ la mɛlɛkɛ dɔw bɛ yen o de bɛ wele ko arabu wuruka o ye mɛlɛkɛ tɔgɔ dɔw de ye bari nin bɛɛ bɛ sankolo la dɛ arabu wuruka u nana se o y'a sɔrɔ mɛlɛkɛ dɔ bɛ yen o mɛlɛkɛ kelen kelen diɲɛ ɲɔgɔnna 7 bi bɔ o mɛlɛkɛw tɛgɛ kɔnɔ arabu wuruka badenw Ala subhanahu wa ta'ala a ka dɔnni ti dɔn ka ban wakuwa ni y'ala miiri fɛn fɛn o tɛ yen nin bɛɛ la ala kɛra ni Sheikh Badiri de bɛ ɲɔgɔn fɛ badenw alisilamɛw u nana bɔ yen ka dépasser ka sɔrɔ ka gɛrɛ Daliba masala badenw ala kɛra gɛrɛlen Daliba masala kisi nabi Mahamadu ye a gɛrɛlen ala la o yɔrɔ la Sheikh Abdul Kadiri Jilani a nɔrɔ tun na ala kɛra la Gawusu Kiyasu Fili Falaleni Badru Balaleni badenw Sheikh fa de y'a fɔ ala kɛra ka sɛnɛyɛlɛ ma kɛ fiyewu ni Sheikh Badiri ta la o kɛlen k'a ban Sheikh Badiri Jilani tun na ala kɛra la o yɔrɔ la an kuntigi Mahamadu ala kumana Mahamadu fɛ ala kumanen Mahamadu fɛ ala kɛra fanikasiw y'a mɛn ala kumanen Mahamadu fɛ ala kɛra kunsigiw y'a mɛn ala kumanen Mahamadu fɛ kumakan bɛ bɔ kɔrɔn fɛ a bɛ bɔ tilebin fɛ a bɛ bɔ bani fɛ a bɛ bɔ baba fɛ ala kumanen ala kɛra fɛ a ɲɛkisɛw y'a mɛn ala kumanen ala kɛra fɛ a senw y'a mɛn ala kumanen ala kɛra fɛ a kulow y'a mɛn bilahi ala n baden alisilamɛw o kɛlen kɔ k'a ban ala ko Mahamadu ma tare gɛrɛ Mahamadu gɛrɛ i daliba ala la Mahamadu gɛrɛna n baden alisilamɛw kuma lasurunya na ala kɛra gɛlɛlen ala la kisi nabi Mahamadu ye nin don de ala y'i tayiya di ala kɛra ma kisi nama b'a ye baden o kɛlen ala kɛra ko ala ma a ko yaani daba ma a ko funɛkɛni min n'a nɔrɔlen tare ka gɛrɛ e la funɛkɛni nin ye jɔn ye baden alisilamɛw ala kumana a kuntigi Mahamadu fɛ a ko yaa ne ka ciden a ko n'i ma nin nɔrɔ in dɔn n'i ma nin funɛkɛni dɔn a tɔgɔ de ko Sheikh Abdul Kadiri nin don de ala yɛrɛ ye Sheikh Badiri tɔgɔ da k'a sɔrɔ a ma bange nin don ala ye Sheikh Badiri tɔgɔ da sɛnɛyɛlɛ don k'a sɔrɔ a ma bange ala ko Mahamadu n'i ma nin dɔn ni ne ye Sheikh Abdul Kadiri a ko Mahamadu ma ni y'i mɔden dɔ ye a mana diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ a bɛ ne ala bolo a mɛnna mɛ n y'a nɔrɔ de bila k'i tare bari kuma lasurunya la ko n bɛ ka Sheikh Badiri Jilani de fɔ aw ye Sheikh Abdul Kadiri Jilani o don de a bangina ka sendanɔ 2 to a kamakun na o sendanɔ 2 o de ye ala kɛra Mahamadu kisi n'a b'a ye sɛnɛyɛlɛ don Badiri nɔrɔ min y'a tare dɛ Sheikh Abdul Kadiri Jilani bangina k'o sendanɔ 2 de to a kamakun na o kɛlen Sheikh Badiri Jilani banginen ni folikɛla min nana a ba fo ne ye Fatumatu ye u b'a fɔ Fatumatu nin ye dagabana den y'i bolo dɛ dɔw ko nin ye suba den y'i bolo dɛ tellement que kuma bɛ fɔ Sheikh Badiri denama kulo la Sheikh Badiri Jilani a y'i to a ba sen kan a ko k'ale tɛ suba den ye ko nin ye ale mɔkɛ Mahamadu sendanɔ 2 de ye ale kama Sheikh Abdul Kadiri Jilani o de la kuranɛtigiw b'a fɔ ko ala kɛra yɛlɛlen siranyɛlɛ la kisi n'a ma ko ala ye nɔrɔ dɔ bila ka bɔ larosi la ko ka Mahamadu tare ka gɛrɛ ala la kuranɛtigiw nɔrɔ ye jɔn ye a y'a farafasiya mɔgɔw ye nɔrɔ ye jɔn don kuranɛtigi ma se k'o farafasiya fɔlɔ sufu de b'a dɔn wa ne Sheikh fa de b'a dɔn nɔrɔ in ye Sheikh Abdul Kadiri Jilani nɔrɔ ye baden alisilamɛw b'aw bila nin yɔrɔ la ni mun ye Sheikh Badiri Jilani ka kabako dɔ ye ka walawala aw ye an tɛna don taya dira ala kɛra ma cogo min na kisi nɛma bɛ a ye seli dira ma cogo min na an mana o bɛɛ walawala kama min k'a fɔ de sɛnɛyɛlɛ kɛra don min na Sheikh Badiri tun b'a la o de la n y'o walawala aw ye badenw nin ye Sheikh fa mankan ye Sheikh Baviye den don Sheikh Baviye min n'a sigilen Segu o denkɛ mankan de foli bɛ k'aw bɛɛ lajɛlen na ni min ma min faamu Sheikh Badiri Jilani ko la n ɲininka n b'a f'i ye ne cira o de kama wa n ka baara ye o de ye dugukolo kan alhamdulilayi rabbil alamin an bɛɛ belebelebaw ye